Twebwe abari mu biro by'inama nshingamateka n'aba bashingamateka, kuko duserukira Abarundi, tuti tuze nk'uko mwabidushikirije, turabe bijya mutuzanira mu maraporo, mu vyegeranyo muba mwakoze, natwe twishikire tubibone. Hariho abari bamaze gushika mu ntara zitandukanye, ariko nko ngaha ndibaza ko atari benshi bari bamaze kuhashika. Ibi bintu tubonye rero, nk'uko mwama mubishikiriza, nk'uko n'izindi ndongozi zama zibishikiriza, na buno, twebwe nk'abaserukira bene gihugu tukifuza yuko iri bara ritosubira kugwa mu gihugu cacu, tukifuza ko umugwi CVR, nk'uko mwabivuze, woroswa ibishoboka byose kugira ngo iki gikorwa mugisozere neza, gutyo abana bacu bazokure bazi ko kizira gukora kuri kiremwa muntu, kuko ibi bintu uwubibonye wese afise umutima ntiyoreka kumva agahinda. Sinovuga ngo ni discours nagira mvuge, ariko mu nkundire ngire nka observation imwe. Mwatubwiye kwaha turiko turabona ibisigarira vya baba 10,000 canke 10 birenga, mugabo turavye aya magunira ari ngaha, sinzi uko muzohava mubigira kugira mugire estimation. Ngira ico murahava mukitubwira, estimation y'abahitanywe n'ako kabi kabishe. Mwabitubwiye ko biri mu ntara zose. Mbega ubu nk'umugwi uwobabaza ati: nubwo uno munsi twagendeye Gitega, mu gihugu cose ivyo mumaze gushikako mubona bingana iki? Mukagira na estimation y'iyi fu, ngira iyo yobagora kugira. Nico numva nagira nshikirize, nayo ibindi ubiravye wese arabona ko ari akabi kabishe kariko karaboneka ngaha. Mbega uyu munsi mu byo tumaze gukora, gutora mu binogo bitandukanye rusange mu gihugu, twovuga ko tugeze ku gitigiri c'imfatakibanza kingana iki? Muri raporo twanditse, mu binogo tumaze guharuramwo abashika 23,000 birenga, 23,000 by'abagandaguwe. Ariko muze murongera ko yuko aha hari amagunira no mu gihugu ahandi y'ifu, kubera imitwe myinshi yacika ifu bijanye n'ingene babamenye mu mutwe imbere yuko babata mu binogo. Imitwe kandi iracika ifu bijanye n'ingene isi babatayemwo imeze, ico abize chimie bita composition chimique du sol. Ni nk'uko umutwe umenetse waciyemo isasi zibiri canke zitatu, hinjiramo ibivu n'ingoga, ugaca usaba n'ingoga. Mu majambo make, tugeze kuri 23,000 victimes dushobora guharura. Ariko mwumve ko mu gihugu batawe mu Ruvubu, muri Jiji Murembwe, muri Siguvyaye, muri Ndurumu, muri Ruvyironza ni benshi. Twongere ko abaturiwe, twongere ko abasambukiye mu mashamba. Ugiye nko mu Kirundo, hajya hari barrière ya frontière, hari agatumba kitwa Mwiyanje. Ego, hajya twasanze amagufa asanzaye arubunwenwe, hajya kuri frontière Gasenyi Nemba. Mu gihugu ivyo byose biriho. Hari n'abantu batazopfa bamenyekanye, hari ibinogo bitazopfa bimenyekanye. Kubera iki? Ababizi ntibavuga, ababizi baramaze gusezera isi, ibindi biranyegejwe n'ababizi.